Yay! Oh my God, kes questions dja ben tudu. Bom, não teria mais uma vez. Uh, eu tive um pequeno. É nos Cabo Verde de Esperança. We are back! And we're stronger! Yeah! Alô! Hello! Caímos, mas não morremos. Agora, meninos, não tinha algumas perguntas na caixa de perguntas que já desaparece. Quem é que foi que as últimas pessoas que fazem pergunta na caixa de pergunta, please torna fazê-la. I'm sorry. Muito obrigada para tudo quem é que sali de volta. Ah, no sábado falava de aventuras e sonho de viaja e descobre que ele é espetacular. E já me perdi o fio da meada. Então continua a Mas sim, uh, estava te, te falar como começar na coisa da customização da roupa da boneca. Depois, um começo, depois foi em mim. Um começou a fazer customização de roupa, sim. Uh, depois um começar também, porque eu quis, por um momento, eu quis fazer designer de moda. Uh, depois, um, também, ao mesmo tempo, estava na aula de, estava na dança de hip hop, porque eu estava a adorar, e ainda a adorar dançar. Mas eu não sei, não tinha paixão. Eu gostava de tchau, Está na aula de hip hop e aula contemporânea. Um, um cantar, fazer parte do grupo coral Jorge Barbosa. Por um bom tempo. Então, cantar lá, mas tive que sair. Por momentos também. E de teatro. Acho que tudo enquanto que podia explorar de mim mesmo, estava a tentar explorar. Muito bom. Ah, yeah. Muito bom mesmo. E que ela te ajudou. E acho que quanto mais você explora, mais você concha outras coisas, mais você uh, treina a boa empatia e o bom olhar. Assim, né? Uhum. Oh, ah, e terra de Leopoldina, Célia, não, o vídeo cai mesmo. E que foi problema de bola na França, foi problema ali. Na Cabo Verde. Oi, No Célia. recomeço, não que recomeço, eu nunca perdi nada. O volta logo a tempo. Yeah. Só, por favor, quem é que fazia perguntas, e se torna fã, para mãe não perdi as perguntas que foi respondido na caixa de perguntas. Então, acho que já nos está na reta final também Sim. Yeah. de nosso live. É, E não tem pergunta, né? Eu tenho pergunta que não te pergunta sempre. Uhum. É, Keila, qual que é o artista do Way? E... Minha arte zoe é seguir minha intuição. Hum. É. É seguir minha intuição. É seguir o que te fazer o que te chama direito, o que não te sentir cool. Nunca te lutar muito. O que que me sentir cool é lá que me está lá. Não bateu na minha intuição. Muito bom, Yeah. muito bom. Ele é um bom coisa fácil, Sim. excelente. Ah, e, e também estou gostando de mostrar fotógrafo ali, que esse nome é Malik Sidibé. Ah! Foi, Um dos sim, grandes fotógrafos do exato. nosso continente. E Seidou Keita. Yes, que as duas É que tem um livro que chama The African Lookbook, Ah, yeah. que é sobre fotografia desde 1870 a 1970 no continente africano. Sim. E, e é incrível. Está a fazer retrato de pessoas. Dessas Yes, É, é mesmo isso. Não poder bater mostrar um bocadinho. Fui presente de companheiro, de que a gente já presente me receber, porque então te iniciar, então. Tendas ali, quando gostar, tchau. A gente pode olhar? Sim, não só estou a direito. Sim. Para quem que te conhece, a gente vai olhar esse trabalho mesmo nice, é uma inspiração. Sim. Tchau, tchau. E aí, Nice. Nunca segui teu, minha inspiração. Minha primeira inspiração de continente. Ah, não, não. Não, não, nem primeiro, porque ainda tem este ali. Tem dali também. Yeah, Está de fora de Cabo Verde. Parte. Exato. Ai, muito bom, muito bom. E não tem nenhuma pergunta ali de Terra de Leopoldina que está falando, você está consciente, mas nesse momento você é líder de um movimento fotógrafo cabo-verdiano contemporâneo? Não. Não, que eu tenho consciência. Nunca tenho consciência, mas de aprender a ter mais consciência em relação a isso. Yes. De aprender, a ter mais, yeah. Aprender, aprender a aceitar mais. Exato, exato. Excelente. Excelente ponto. Muito, muito Exato. obrigada. Minha excelente Como pergunta, Célia. Exato. E não tem mais uma pergunta ali, que também de Mocha NYC. Exato. Aceita, boia grande, Keila. K-Fio, exato. Então, essa pergunta ali, não sei se pergunta, se deixa ali. Tem um paralelo entre imagens de Keila e poesias de Manuel de Novas. Qual é que é a relação de boas imagens e folclore cabo-verdiano? Moça, é uma pergunta. Deixa eu olhar. Sinceramente, nunca tenho consciência qual é que qual é, qual é que é a ligação entre estes. Porque essa é a primeira vez que começou a falar sobre isso. Normalmente porque minhas fotografias têm a ver com a minha realidade, da maneira como estou a viver e da pessoa já em à volta. Tem eu disso. Que a pessoa já pergunta mais dizendo, moça, Keila, vou-te fotografar a realidade de Cabo Verde. Dizer, não, te fotografar a minha realidade. Pessoas, pessoas que vou te olhar na, na maioria de pessoas que vou te olhar nas fotografias, é a família, é minhas amigas, é pessoa, é fotografia de eu intimista. Então, se eu sentir que tem uma ligação com o folclore, oh, folclore de Cabo Verde, te chamo eu feliz, mas para dizer que a maioria pode ter mais ligação que mim e coisas que acontecem a mim. Se eu tenho, então eu procurei ter mais consciência sobre isso. Yeah, dizer, boas fotografias de lembrar de Manuel Novas. Poesias. Exato. Poesias de Manuel Novas. Sim, nice. Mesmo nice. Você nunca, nunca tinha, primeira vez que te, que tu vi isso. Não tive de ficar mais atenta, tive de procurar. Mas é que as boa imagem de menino está brincando na mar, menino na janela, que é, tipo, alguém na qual seco, mesmo que ele que mostra de boa irmã, frente àquele capoeira, o peita, porque esse boião d'água. É boa realidade, mas é tá tocando como a realidade de nós tudo. Exato. E que tá fuge, que tem num pretensão naquela, que tem num... Esse não é que tem num pretensão, é aquele que não é. Então é por isso que tá tocando. Como há sempre, não, é a realidade do nosso tudo. Exato. Tem mais alguma coisa que você gostava de partilhar conosco, Keila? Que sabe? Alguma coisa que você crê, que você pensa nele? Mas eu vou preparar mais alguma coisa, né? Não, não, só nome de que a gente. E foto que me podia mostrar, eu podia ver interessante. Ma Bu pode é, mandar e não ta inklui na detalhes di vídeo. Exato. Mandar. Uh, o que que podia dizer que tinha assim? Inspirações? É? Do que? De fora? Não, não, bu ta mandando que esse nome que bu flano que bus inspirações. Yeah. Ok, não te manda sim. Não te manda tudo. Um, Tudo, um tudo. deles não dizer que esse filme é por conta dele. Quando, quando se te preparou. Só vou botar aqueles vídeos, só vou botar aqueles vídeos já é cheio de mim. Só para um pôr, é, só que nem saber o tanto que é aquele sofrimento antes de um postar. Então, só para solita fazer alegria assim, de forma lá, já é uma grande coisa para mim. Então, com o tempo, não querer, não querer bater melhorar e então, gostar de um dia fazer um documentário, um filme. Tem várias ideias, coisas. Aliás, sempre não tive cheia ideia, agora é coragem para pôr e agora não querer pôr em prática, não querer começar a fazer coisas. Ah, é. Muito bom, muito bom. Um bem-agem, muita força. Obrigada. Muita força. Então, acho que Lisa é um bom lugar para encerrar esse live. Dizer que bate. Vou dizer? Dacha, mas não um bom lugar para encerrar esse live. Yeah, não Muito tá. obrigada a toda pessoa que esteve ali conosco, mesmo apesar de problemas técnicos que já não sei, mas não terra sempre não tem da lei. Yeah. Não vão, não vão Deve ser parar. parte. Esperemos que parem, né? Exato. Like, Desafios nunca desafios, ok, mas problemas técnicos, sinceramente. É. Muito obrigada, Keila, pela boa disponibilidade. Muito Pela obrigada, obrigada pelo convite. Precisa de continuar sempre, sempre. O que precisa de fazer é mesmo, mesmo nice. Precisa continuar, precisa de te inspirar. Tchau, pessoas de fazer isso. Inspirar a mim também. Tchau, tchau. Mesmo obrigada. Grande obrigada. E Obrigado. também eu queria. Obrigada para toda gente também que está ali na live, que dá um suporte ali, mostrar-vos o amor. Mesmo, mesmo obrigada. Yeah, muito obrigada. Já, as pessoas, usou de inspiração também, boa inspiração. E juntos, de poder alcançar mais pessoas. E por isso, por isso, muito pedi, agora vou te dar uma mensagem para quem quer começar, ou quem está na fotografia, ou qualquer tipo de arte. Fotografias mais especificamente, é um conceito de, ou um frase de motivação e um conceito de maneira que ele pode começar e também de maneira que ele pode evoluir nessa carreira. E eu já transmito uma mensagem de coração lá para eles. É, mensagem com tchá, tchá. É para você continuar sempre. Mesmo que teu barreira, mesmo que teu coisas ou teu que você está a dizer, é poder pôr para baixo, apenas continuar, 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 que ele é tão importante. Então, continuar o que vou te fazer, continuar o que vou te fazer te gostar. É, yeah, I'm atrapalhar ali. Mas é muito. Não queria para tu gente simplesmente continuar a fazer o que que está a gostar. Mas de fazer, por favor, porque só quando não estou a pessoa de fazer o que quer de gostar, te inspira-me teu para frente. Te dizer, moço, um ter que continuar. Só põe a pessoa de bater tentar fazer aquela coisa que mesmo tão dificuldade, ela te inspira-me. Teu, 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 teu. Por favor, precisa de continuar, precisa continuar o que precisa de fazer, precisa continuar a criar, precisa continuar a ser pessoa do mesmo. Por favor, porque no mundo, de maneira como está a assim, é tão importante no expor nos trabalho, no expor nos forma de demonstrar amor. Então, por favor, só continuar. Por favor, por amor. Exato. Muito Muito obrigada, muito obrigada Um prazer. mesmo. Foi um prazer. Obrigada a tudo pessoas e com isso não está dando nosso live por encerrado. Mas hoje que cedo, vai seguir Keila, para quem quer te seguir, eu vou espiar nas redes sociais, para lá, na Instagram, na Facebook, e as redes sociais habituais, eu vou espiar, eu te vai encontrar teu obra, arte, por arte. Fenomenal. E Oh, obrigada. Amazing. Para quem quer te seguir nas páginas, vou seguir nós também. Não tem live tudo quinta-feira. Live tudo quinta-feira, mas um artista e uma conversa descontraída. E também, se você tem algum, se você conhece algum artista, se você tem alguma sugestão, se você é artista, vou querer ser artista, também contactar-nos, dar-nos fala, para poder ter indicar alguma pessoa que pode ajudar em alguma coisa. De certeza, se quer na fotografia, vou chegar naquela também, vou perguntar, acabar. Entendi. Esse rede, essa comunidade, esse networking de bate transmitir é tão importante para a evolução de fotografia que tem tão ainda para evoluir na Cabo Verde. E na nossa, subi na nossa página e na YouTube Butacha, tinha vídeos, já não fazia vídeos com um bocado de fotógrafos também, o Cristiano Barbosa, o Regi, que é uma das referências de Keila, Natasha Craveiro, que está fazendo cinema. Cristiano Barbosa, mas ele também ele é mesmo nice, não gosta de ser Cristiano trabalho. Barbosa também. Exato, teve live com Miranda. Depois que eu pensar. Esse é teu, tem teu referências. Eu sim. E sabe a maneira que cada um tenta expressar se, se particularidade, se quando se trabalha, é mesmo coisa. Exato. E agora, me chego, me te partilhou de 5% do que eu vou fazer. Yeah, realmente. Mas falando nisso. Ah, yeah? Sorry. Não, pode falar, pode falar. Falando Sandro, não gostei de que as fotografias vou fazer de carnaval, que ele fez, vou fazer, fica mesmo, mesmo nice. Não gostei. Tchau. You welcome. Tchau. Começar a dizer, passar uns meses sem só te editar. Assim. Tem uns discos, tem uns discos, tem uns discos. Então, não, partilhar. Vou partilhar mais. Então, não vou partilhar. Praticar, praticar, praticar. Vou te sentir, mas tem uns que vou te sentir que é mais chato, mas só está a ficar lá. Mas às vezes, para mim, é tão importante conseguir captar aquele momento, né? E sentir. E tipo, colocar, uau, nice, aquele entusiasmo, vou falar. E, acho que ele tem na costa do fotógrafo, na hora que vou entrar, aquele, aquele shot, e depois agora vou olhar. Às vezes uns, uns fotos, depois agora vou às direitas no computador. É isso. Vou sentir aquele momento. Mas é aquela. Mas, né, pouco a pouco, quem sabe a zona ainda nunca te soma com coisa de. Fica te esperar. Te espera agora. Exato. Para praticar e partilhar. Exato. Um creu e partilhar, um creu o trabalho. Nós tudo creu e You want to see it. Vamos fazer o possível. Trabalho teu. Mas só que mas não saber que paixão não te consegui se que o chamo tipo por isso não dizer que esforço e também por isso que não tô, não teria para partilhar com uma comunidade com a para não te partilhar também não te receber. Exato. Então, muito obrigado. Muito obrigado. De nada, obrigada a mim. Até a próxima. Até a próxima, gente. Beijinho. Tchau. E obrigada. Tchau, tchau.